Уӕвгӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц базарадон центртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты, уымӕ кӕсынц ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы, Уӕрӕсейы гвардийы, экономикон рӕзты министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ. Басгӕрсты рӕстӕг уӕлдай ӕргом здахынц маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ ӕмӕ социалон дистанцимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы Уӕрӕсейы гвардийы экономикон рӕзты министрады ӕмӕ полицӕйы минӕвӕрттӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц цӕрджыты ӕдасдзинадмӕ. Ӕрвылбон рацӕуынц рейды. Иртасынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Специалисттӕ ӕрцыдысты иумӕйаг хъуыдымӕ, сӕ фылдӕр сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Предприниматели, как Амалхъом адӕм нын нӕ амынддзинӕдтӕ фылдӕр хатт ӕххӕст кӕнынц, ӕххӕст кӕнынц нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы сӕйраг санитарон дохтыры амынддзинӕдтӕ дӕр. Санитарон домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон цӕудзысты иваргонд. Дзырдӕн зӕгъӕм, хицӕн адӕймӕгты ивар уыдзӕн 500 000 сомӕй 150 000 сомы онг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны ивар та 200 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Бынтон карз ӕфхӕрд чи рцӕуа, уыдонӕн ӕртӕ мӕйы дӕргъы кусыны бар нӕ уыдзӕн. Положительном результате. Уавӕр хорз куы уа, уӕд сын дарддӕр кусыны бар ис. Иугӕр ӕндӕрхуызон куы уа, ӕмӕ дзы домӕнтӕ куы нӕ ххӕст кӕной, уӕд сӕ сӕхгӕндзыстӕм. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕн сӕ фыццаг рейд нӕу. Ӕппынӕдзухдӕр сӕ хъус дарынц дуканитӕ, базарадон центртӕ ӕмӕ хӕрӕндӕттӕм. Бахъуаджы рӕстӕг батагъд кӕнынц нӕ бӕстӕйы сӕйраг санитарон дохтыры амынддзинӕдтӕ ногӕй зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынмӕ дӕр. У него не было. Да, ну, чей участок это? Ну, сейчас на него протокол составим. Хӕрӕндӕтты райсомӕй сӕ кусджытӕн сбарынц сӕ буары тӕвд, сбӕлвырд кӕнынц туджы ӕлхъывдад дӕр. Тынг бӕрнон цӕстӕй дзы кӕсынц маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг у дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ пайда кӕныны хъуыддаг дӕр. Нӕ рох кӕнынц, ам кӕрӕдзийӕ цас дӕрддзӕф лӕууын хъӕуы, уый дӕр. Уый тыххӕй ам ис сӕрмагонд нысӕнттӕ, стъӕлттӕ дӕр кӕрӕдзимӕ ӕрӕвӕрдтой дарддӕр. Для нас является очень важным. Нӕ уазджыты ӕдасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсӕм, архайӕм ӕххӕст кӕнын санитарон домӕнтӕ. Алы райсом дӕр сбарӕм нӕ кусджыты буары тӕвд, бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнӕм сӕрмагонд тетрады. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы 14 регионы низимӕ баст уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, уыдоны хыгъды Цӕгат Ирыстон дӕр. Уый тыххӕй Координацион советы ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сӕргълӕууӕг Анна Попова. Алы цӕрӕг дӕр хъуамӕ йе нӕниздзинадмӕ лӕмбынӕг кӕса, хъуыды кӕна йӕ алыварс цӕрӕг адӕмы ӕдасдзинадыл. Уый тыххӕй та хъӕуы маскӕтӕ дарын, кӕрӕдзийӕ дард лӕууын, уыимӕ ацӕуын вакцинаци. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Уый хыгъды ма нӕ республикӕйы дарддӕр цӕуынц дзыллон иммунитет райсыны мадзӕлттӕ. Вакцинаци скӕнын у алкӕй бон дӕр. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ бон ацы ӕгъатыр низӕй у нӕхи ӕмӕ нӕ хиуӕтты бахъахъхъӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.